teatud valdkondades ja teatud kohtuastmetes on kohtunikud lihtsalt teemadest lähtuvalt ebaprofessionaalsed ja prokuratuuri poolt asjad jäävad kas pikemalt venima või ei suudeta nad kohtus lõpuni viia. Noh, Savisaare kaasus tegelikult on võib-olla üks eredamaid näiteid ja kõige hiljutisemaid. No Savisaare kaasus on, see on nüüd tõeline õnnetus ja hirmus... Miks ta on õnnetus? Ebameeldiv on anda sellist intervjuud, mis ütleb, et Eesti kohtusüsteemiga on põhiliselt kõik korras sellel päeval, kui just on tulnud uudis, et üks kohtunik on teinud otsuse, millega sisuliselt Savisaar enam kunagi kohtu alla oma varasemate asjade eest ei saa ja kogu ülejäänud kohtuprotsess me võime päris kindlasti ütelda, et see nüüd sumbub. Ja sellel on hirmus halb poliitiline sõnum, et põhimõtteliselt korruptantidele ja riigivarastele On ju selles, isegi kui see otsus on väga põhjendatud, on ju poliitiliselt selline sõnum, et võite varastada küll, võite altkäemaksu anda küll, et tõenäoliselt ka teie võite tulevikus pääseda karistusest. Selle pärast on see asja halb. See halvab meie, isegi kui see jutt Savisaare võimatult halvast tervisest olekski õige, siis see kokkuvõtte sõnum on keskmise Eesti kodaniku jaoks ikkagi negatiivne sõnum. See õigluse ja õiguse küsimus. See ei tundu õiglane. See ei tundu õiglane ja ma olen tean vähemalt ühte teist sellist juhtumit, et meil oli siin kunagi valmistajate ette kohtu asja ühe küüditaja Arnold Meri suhtes ja see kohtu asi oli ka niimoodi, et ta oli vana mees ja oma elu lõpus ja üldine kriminaaluurimise reegel on see, et kui inimene ei ole enam piisavalt terve või kui ta sureb, et siis sellega tegelemine lõpetatakse, aga nüüd teda ühiskondliku moraali seisukohalt ja ajaloolise tõe seisukohalt oleks loogiline tahta just vastupidist asja, et kõik, mis võimalik on, eks ole, selgitatakse välja ja antakse hinnangut, et muidu jääbki lõpmatute oletuste ja spekulatsioonide rida küsima. Erinevalt Arnold Merist või Savisaare oluliselt noorem? Jah, see on nüüd õigus, aga ma ei taha sellest väga ütelda, et võib-olla on selle kohtunikul täiesti õigus, võib-olla mitte, eks me seda saame ka lähemal ajal teada. Siin on pigem üks niisugune järeldus, et kas see, mis nüüd toimus, kas see piisavalt suurendab nii ütelda potentsiaalsete korruptantide hulgas vahele jäämise hirmu. Ma ei tea, kas see on nüüd nii, tahaks loota, et see on nii. Ja teine küsimus on see, et ma olen tunne, et Eestis koht rahvusvahelises korruptsiooni tajumise indeksis, mis on ajalooliselt olnud pidevalt väga kõrge, ma olen tunne, et see on alati olnud mingisuguste jokk-meetoditega saavutatud ülepaisutamine. Et kui nüüd tulemuseks on see, et peale selle, et Savisaare asi lõpeb, meie korruptsiooni indeks ka veel tõuseb, no siis see on see veel suurem solvamine tervele Eesti rahvale. Kas ei võinud olla niimoodi, et kohus kaalus Savisaare kaasuses asja niimoodi, et tõenäoliselt ei sure kohtupidamise käigus ära, aga see üks juhus miljonist, kui sureb, siis võib nii-öelda aegade lõpuni Eesti Vabariigi kohtusüsteemi kallal tänitada, et inimene piinati surnuks? Ma ei usu, et ükski kohtunik midagi mõtleb kohtusüsteemi kui terviku seisukohalt. Ma on ikkagi sõltumatu inimene, nagu ta peabki olema, et
pigem ma võiksin kahtlustada kahte asja, et üks on see, et Savisaare kaitsemeeskond suutis väga hästi selle lahenduse saavutamiseks rakendada endale tuttavaid või Savisaaresse sümpaatiaga suhtuvaid arste. Ja võib-olla kohtunikus lõi välja näiteks kaastunne. Aga neid asju ei saa välistada, aga noh, on kuidas on. Need asjad on niimoodi, et me ei saa korraldada rahva hääletamist ja hakata teistmoodi hääletama. Et vaatame me, mis tulevik toob. Kas kohut võib mõista kaastunde pealt? Jah, põhimõtteliselt ikka ja on olemas selliseid kohtukaasuste liike, kus minu arvates kaastunne ongi eriti oluliselt, et kaastunne alaealiste suhtes, kaastunne kannatanute suhtes, kaastunne igasuguste puuetega inimeste suhtes, et see peaks ikkagi olema, kui me kujutame ette, et on olemas kohtunikud, kes üldse ei tunne kellelegi kaasa, siis see võiks veel hullem olukord olla. Savisaarele võis kohtunik kaasa tunda? Või mina ei oska seda kommenteerida selle kohta. Ei, miks ka mitte, aga kohtunikud on ka selles mõttes inimesed, et neil on ka kindlasti oma sümpaatiad, on poliitilised sümpaatiad ja on ka niisugused eluloolised sümpaatiad. Et seda ei saa ka kunagi välistada, aga mitmeastmeline kohtusüsteem ongi tegelikult üles ehitatud. Üks põhjus, miks ta on üles ehitatud, on selline, et kui ühes kohtuastmes on mingi otsuse tegemisel olnud mingisugused kõrvalmõjud, mida me ei saa tea, kes oli, aga mis kallutasid, et siis põhimõtteliselt on võimalik järgmises astmes saavutada teistsugune otsus. Ja selleks ei pea kohtunikud olema valitavad? Oi ei. Valitavate kohtunikega ma ütlengi seda, et meil on võimatu seda ette kujutada. Ja meil ei ole Eestis iial olnud, nii-ütelda aegade algusest peale, meil ei ole olnud valitavaid kohtunike või demokraatlikult valitavaid kohtunike. Selline asi on täiesti tundmatu. Meie kogu küsimus on selles, et meil oleksid kohtunikud esiteks ausad ja teine asi, et nad oleksid professionaalsed.